Ok, naaiv mbuo aengx nduov yietc zungv lomh nzoih souv jiez sin oc. Souv jiez sin daaih mbuo daux gaux koi nduov ih hnoi nyei gong se nduov laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yietc dauh ninh nyei ba'gi yungh nduov dingx laaih mingh lauh. Ih zanc nzuonx daaih lorz buatc Ziouv oc, lorz buatc ninh nyei ba'gi yungh Ziouv naaiv mbuo a'hneiv oc, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. O yie mbuo ziex hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang dauh dauh wangc siangx nyei. Zanc yie mbuo aengx nzuonx taux naaiv singx dinc daaih, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac koi naaiv nduov wuov faam nyei hnyouv daaih bun ninh zipv Ziouv. Ih hnoi ninh yaac nduov wuov oix zunv dingc hnyouv gan Ziouv, ninh yaac lorz buatc ninh nyei Ziouv daaih. Zanc ninh nzuonx daaih, zanc yie mbuo oix yietc zungv nyei naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, baaix zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, zanc norm coc yie mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix naaiv dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc. Nduov wuov ih hnoi mbuo yaac duqv yietc dauh nduov wuov hnangv gorngv nor, ba'gi yungh dingx laaih mingh. Ih zanc yaac nzuonx daaih lorz buatc Ziouv oc. Yesu gorngv, Yie mv oix bun yietc dauh nyei ba'gi yungh laaih ziqc naaiv baamh gen oc. Hnangv nor ih hnoi ninh mbuo aengx duqv nduov wuov faam nzuonx daaih caux jienv mbuo oc, buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh benx yietc biauv mienh oc. A'hneiv oc, nor mbuo jiez gorn baaux nzung. Ok, mbuo yietc zungv caux jienv ninh mbuo baaux oc. Wuov mbuo mv maaih cuotv naaiv jiex mv baac mbuo yiem hnyouv jangx duqv nyei oc. Caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv 78 naaiv oc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh mbuo ih hnoi maiv zeiz leiz-baaix nyei hnoi mv baac mbuo aengx duqv daaih naaiv ceng Tin-Hungh oc. Yietc zungv cuotv qiex baaux. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh Ziouv lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu siec ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Jiex mingh mbuo baaux naaiv 71 oc. Yie zipv Yesu, yie zipv Yesu hnyouv maaih baengh orn oc. Yie zipv Yesu hnyouv maaih baengh orn, weic zuqc Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Yie se zuiz-mienh maiv haih njoux ganh, kungx maaih diuh jauv hnangv zipv Ziouv Yesu. Mbuo baamh zuiz mbuo maaih hnoi zuqc mietc, ganh goiv hnyouv daaih. Nyiemc liuz zuiz Ziouv caux mbuo dongh yiem. Youc nzauh naanc zingh maiv yiem yie hnyouv. Nzorngc mienh nyei hnyouv, maux mienh nyei eix, caux waaic nyei jauv dingc ziepc nzaangc jaax. Jiex mingh baaux 85 nangv wuov oc, yie oix zunv dingc hnyouv. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc zaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc zaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc zaangc yiem nza'hmien. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Mbuo zipv liuz Ziouv Yesu, mbuo maiv huin nqaang nzuonx oc. Mbuo daaih hungx jienv wuov ndaangc mangc jienv Ziouv Yesu mingh hnangv nor. Mbuo naaiv yie mbuo nzung, mbuo naaiv liuz dangh mbuo nqa'haav daaih baaux wuov diuh. Ok, nyungc nduov, baengh orn yietc aanx oc, mbuo laengz zingh nduov gorx-youz doic caux jienv zorqv jienv ziangh hoc daaih naaiv nduov zoux zorng-zengx. Hnangv jangx nduov Fu Tin gorngv nor, mbuo za'gengh longx hnyouv haic, laengz zingh haic. Liuz mbuo aengx duqv yietc dauh mbuo nyei baamh gen nyei muoc, nzuonx daaih benx mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac da'yietv mbuo duqv nduov Yesu nyei cien, naaiv mbuo nyei nduov yietc zungv nyei cien, mv kang naaiv funx daaih gauh cien. Hnangv naaic mbuo za'gengh longx hnyouv haic. Weic zuqc mbuo gorngv taux dingx laaih naaic mv joux waac naaiv weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo loz-hnoi naaic mbuo daaih jiez gorn naaiv mbuo daaih zaangc Tin-Hungh aqv, mbuo daaih Tin-Hungh mienh aqv. Naaiv zoux gau mbuo leih go daaih, mbuo la'kuqv Tin-Hungh hnangv oc. Liuz hnangv naaic, mbuo mingh gau go daaih, ih zanc mbuo aengx nzuonx daaih sienx Ziouv naaiv heuc daaux nqaang nzuonx, fai yungh dingx laaih. Nduov Yesu fai Tin-Hungh aengx lorz buatc mbuo oc. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh naaic se nduov yietc zungv mbuo dauh mbuo muangx i ziex, muangx i ziex yiemc Ging-Sou. Weic zuqc mbuo nyungc-nyungc naaiv oc, mbuo jiez gorn zoux haaix nyungc yaac longx, mbuo longc Ging-Sou jiez gorn. Dorh Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei gorn, Janx-Meigaa waac heuc foundation. Hnangv naaic mbuo zoux biauv mbuo zuqc maaih gorn, oix zuqc yiem ga'ndiev zoux jienv faaux, cingx daaih haih duqv weih biauv-saa la'haaix. Mbuo zoux haaix nyungc yaac mbuo zuqc nduov yiem longc Ging-Sou jiez gorn oc. Mv baac nduov yiem ndaauv diqv dien nyei, ndaauv diqv dien nyei liuz lorz naaic mbuo longc diqv dien ziangh hoc. Liuz yie sienx gorngv njiec mbuo nduov tanc mbuo caux faam gorngv jiex nyei, mbuox jiex ninh nyei, mv baac mbuo aengx nduov nyei waac lomh nzoih daaih gapv jienv, aengx muangx nzunc oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo muangx mbu'ziex nzunc yaac mv gaux. Gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo muangx gau, haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei m'normh haiz hnangv mbuo dorh nduov nyei wuov fu'jueiv yiem hlaax nyei suangx daaih corc mbuo nyei hmien wuov, mau nyei, haiz wuov, Janx-Meigaa waac heuc comfortable nor, wuov meih corc dorh fu'jueiv gu'nguaaz nyei, guaax yiem hlaax nyei suangx nor, meih daaih corc mbuo hmien, corc mbuo ndopv maah, mbuo haiz kuh yiem gau. Fai gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo jiez gorn hiuv Tin-Hungh aqv, mbuo hnamv Tin-Hungh aqv, mbuo yaac hiuv duqv aqv. Hnangv nor mbuo nduqc nyei wuov daaih jiez gorn mangc deix Ging-Sou oc. Mv baac ndaangc mingh mangc Ging-Sou yie gorngv taux baamh mienh nyei gorn se yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih. Weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa naaic Tin-Hungh zeix ninh mbuo ndaangc mbuo yietc zungv mbuo baamh mienh oc. Laaix Aa^ndam, Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx naang nduov ninh mbuo zoux zuiz. Hnangv naaic, yiem naaic daaih mbuo baamh mienh mouz dauh cuotv seix daaih hnangv, daaih daix jienv zuiz mi'aqv, dongh mv kang zuiz naaiv. Mv zeiz mbuo nduov pou-tong zoux nyei zuiz. Zongh wuov hnangv ndiangx-guaa ninh cuotv, nduov, da'faanh ndiangx-guaa yiem ndau yietv cuotv hnangv ninh daaih maaih zung nyei wuov. Mv kaux meih hnangv haaix nor zoux yaac baac meih zuangx ndiangx-guaa naaiv ninh cuotv daaih ninh daaih maaih zung aqv. Ndiangx-guaa ziangh daaih ninh daaih maaih zung. Dongh ih zanc mv norm zung naaiv, beiv taux mbuo ih zanc dongh mv kang zuiz naaiv, mbuo mv haih zoux mv taux, mbuo baamh mienh zoux mv taux. Mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu nyei qaqv cingx daaih tengx mbuo guangc duqv. Hnangv naaic, nduov, ninh njiec baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux mbuo, weic guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, mbuo duqv puix benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv mingh tin-dorngh, se dongh ih zanc mv kang zuiz naaiv oc. Mbuo bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx daaih nduov haih duqv mingh tin-dorngh. Mv zeiz naaiv mbuo mv puix, weic zuqc mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo, maaih zuiz dangv jienv mbuo oc. Hnangv naaic, yiem naaic daaih mbuo baamh mienh mouz dauh cuotv seix daaih hnangv oc. Mouz dauh naaiv mbuo baamh mienh naaiv, zoux nyungc ga'naaiv mbuo loz-hnoi haiz gorngv gu'nguaaz cuotv seix daaih oix zuqc nyiemv nor wuov, ninh mbuo gorngv gu'nguaaz mv nyiemv dorh mv hlo nor wuov, ih hnamv daaih nor mbuo haaix dauh yaac haiz naaic nyei. Weic zuqc naaic zuiz aqv. Ninh mv haih gorngv waac, ninh zuqc nyiemv zipv zuiz, ninh cingx daaih haih hlo. Mv zeiz naaic ninh mv hlo, ninh mv tauv qiex. Dongh yiemc zuiz naaiv za'gengh ndo haic, hniev haic liuz aeqv, yaac mbuo mingh mv haih mingh zoux mv taux. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yiem laamz nyei jauv naaiv mbuo ganh simv, mbuo gorngv beiv leiz aqv, baamz leiz, beiv latc, naaiv baamz latc, mbuo hiuv liuz mbuo zuqc simv, mv kang naaiv ganh kang. Daaih zuiz hnangv haaix nor yaac zuiz. Mv baac mv kang naaiv mbuo haih simv, mbuo haih zoux nyei. Maaih dongh wuov mbuo zoux mv taux, dongh hnangv jangx gorngv wuov, Aa^ndam caux Haawaa zoqc daaih nyei zuiz, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv kang mbuo zoux mv taux, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Hnangv naaic, weic laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. Zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx liuz, gunv zoux mbuo baamh mienh gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mv hiuv duqv, doic jiex doic zoux gau mbuo ziangh naaic la'kuqv, kotv jaang aqv la'kuqv, zoux gau mbuo ziangh naaic mv hiuv aqv. Gorngv se, o, yie naaiv zaangc mienv mienh, yie daaih cuotv seix daaih yie daaih zaangc mienv. Ziangh zien zeiz nyei, mbuo ih norm ziangh hoc naaic, mv baac ndaang naaic aqv, ndaang naaic mbuo daaih Tin-Hungh mienh. Liuz cingx daaih heuc dingx laaih, dingx laaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo nduov gapv jienv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, hitv jiex hitv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi se za'gengh lengc jeiv haic nyei hnoi. Liuz meih aengx lorz buatc dauh meih nyei nduov nyei wuov ba'gi yungh dingx laaih mingh lauh haic aqv. Ih hnoi meih yaac lorz buatc ninh daaih, aengx nzuonx daaih caux jienv yie mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh benx meih nyei naamh nyouz. Ging-Sou meih ganh laengz jienv gorngv, yiem baamh gen naaiv yie mbuo zungv a'hneiv longx hnyouv haic zipv ninh. Hnangv naaic meih gorngv yiem tin-dorngh fin-mienh zungv ziex cin ziex waanc nyei yiem gu'nguaaic nduov nyei wuov mbenc jienv zipv. Hnangv nor yie mbuo sienx gorngv ih zanc norm ziangh hoc fin-mienh yaac za'gengh mbenc jienv yiem tin-dorngh zipv faam benx meih nyei naamh nyouz. Zanc yie mbuo longc norm ziangh hoc yietc zungv gapv jienv oix muangx deix Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, naaiv dengv Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuo. Aamen. Ok. Hnangv nor, hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo leih lauh leih go daaih liuz mbuo mv hiuv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo, Mbuox mienh gorngv, Ov, yie naaiv ih zanc mienv, mienh laaic duqv gorngv mienv yungz mbuo, laaic duqv gorngv mienv zeix mbuo, ziangh zien mv zeiz. Yietc zungv naaiv mbuo Tin-Hungh mienh nzengc. Mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo jangx nyei fai? Hnangv mbuo zoux wuonh naaic, meih mbuo zorqv jaax maaz nzaangc mbiuv jienv biorngh wuov. Hnangv gorngv mv kaux mbuo leih ndongc haaix go, mv baac mbuo maaih diqv dien nengx jienv wuov nyei. Eix leiz se mbuo daaih Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh mv bun mbuo leih ndutv, mv bun mbuo leih dangx gorngv mv maaih aqc ninh. Mbuo hnamv oix zoux wuonh naaic, meih ziang naaic zorqv, meih oix mbiuv maah, meih oix mbiuv meih zorqv nduov caeng matc fai douh taanx fai nyungc yietv coqv duqv nyei, mv zeiz. Meih waac jienv ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo jiez gorn naaiv mbuo daaih wuov Tin-Hungh nyei mienh. Ok, nduov, hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, mbuo doic jiex doic camv doic, gunv zoux gunv leih go, gunv zoux mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh nzengc aqv oc. Wuov nzunc hnoi mienh maanh hiaangx daaih, meih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei za'eix, gorqv-mienh oix longc gorqv-mienh nyei mengh dauh. Wuov nzunc hnoi ziang naaic zoux daaih mbuo bun mbuo leih go Tin-Hungh. Ok, baamh mienh leih go Tin-Hungh liuz ziangh hoc hnangv haaix nor, wuov nzunc hnoi mbuo ziouc bun zuiz bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv aqv, zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc aqv. Hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc ziang naaic mv zeiz wuov ziux wuov dongh zuqc nyei jauv zoux, mbuo ziux oix nyei jauv zoux. Gorngv mbuo oix lorh naaic, naaic gorngv zuqc naaic. Yie gorngv taux naaiv, yie dorh domh mienh daaih gorngv, zinh ndaangc domh mienh gorngv haaix nyungc naaic, nyei gorx naaiv se daaih gorngv waac zoqc gau, nyei gorx mv gorngv haaix nyungc, mv baac nyei maa naaic waac camv nyei. Maaih deix naaic mbuo haiz ninh gorngv daaih zungv mv zeiz, mv baac mbuo oix zuqc muangx ninh aqv. Weic zuqc zoux hnyouv oix zuqc muangx ninh, ninh zoux maa. Hnangv naaic mbuo dorh oix nyei jauv daaih, zoux zuqc nyei jauv, zien nyei jauv. Naaiv weic haaix nyungc? Zuiz dorh jienv mbuo. Zuiz bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ganh hnamv gorngv, Janx-Taiv waac gorngv ตัวกูของกู nor wuov. Mbuo maaih ตัวกูของกู hlang haic. Daaih liuz nzunc hnoi nyungc-nyungc da'faanh yie oix zuqc, gorngv yie mv oix nor mv zuqc. Haaix dauh bieqc norm laangz ndaangc lorh naaic, mv kaux ninh ndongc haaix hngongx yaac baac, dauh naaic zuqc zoux mienh gox. Hnangv naaic mbuo domh mienh, wuov da'faanh ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo nyei hnyouv eix hnangv wuov mbuo zuqc ei. Yie gorngv naaiv yie mv zeiz gorngv domh mienh mv benx oc. Yie gorngv taux gorngv weic zuqc zuiz dorh jienv mbuo naaiv, mbuo laaic duqv gorngv hnangv naaic zuqc, weic zuqc zoux hnyouv mbuo gorngv, ov, naaic ninh gauh gox mbuo, mbuo zuqc muangx ninh nor, joux waac wuov. Ninh cuotv seix ndaangc mbuo zuqc muangx ninh. Naaiv zuiz dorh jienv mbuo, mbuo cingx daaih maaih mv deix hnyouv daaih. Liuz ih zanc hnangv nor mbuo lorz buatc Ziouv Tin-Hungh daaih liuz maaih Ging-Sou benx mbuo nyei gingx. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo doqc Ging-Sou mbuox jienv mbuo gorngv, ov, haaix nyungc naaiv zuqc, haaix nyungc naaiv dorngc, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, cing nyei mbuox jienv mbuo. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux, weic zuqc Ging-Sou zoux gingx. Gorngv mbuo mangc liuz gingx liuz, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hmien laih hlopv, mbuo mv nzaaux fai nyungc naaic yiem mbuo nyei buonc, yiem mbuo caux Tin-Hungh. Mv baac gorngv nduov nyei wuov yiem E^saa^yaa Sou gorngv nduov nyei wuov, meih mbuo nyei hnamv caux nyei hnamv se mv fih hnangv. Mv baac nyei jauv mbuo zuqc yangh. Hnangv naaic, gorngv mbuo hnamv haaix nyungc meih hnamv duqv nyei lorqc, meih ganh hnamv naaic zuqc lorqc. Mv baac gorngv mbuo oix duqv longx, mbuo zuqc ziux Ging-Sou zoux, ei Ging-Sou nyei waac yangh. Hnangv naaic. Ok, yiem naaiv Lomaa 6 zaang 23 yiemc gorngv taux zuiz nyei jauv. Jauv mbuo gorngv zuiz dorh mbuo zoux naaiv, zuiz dorh mbuo zoux wuov, mbuo gunv zoux mbuo gunv leih go Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, 23 yiemc Ging-Sou, 6 zaang 23 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor zinh ndaangc mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ziux mbuo nyei hnyouv zoux. Liuz ih zanc maaih Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei jauv naaiv gunv zoux dorh mbuo gunv ndo. Hnangv jangx gorngv nor, cuotv seix daaih mbuo daaih benx zuiz-mienh aqv. Benx zuiz-mienh daaih jienv zuiz aqv, mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh aqv. Mbuo nyei, Janx-Meigaa waac heuc hope, mbuo mienh, mienh waac duqv haaix nor gorngv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo mienh mv maaih, mbuo gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mbuo mv maaih hope. Zoux hnyungv mv maaih hope? Hnangv mbuo hnamv gaax ninh mbuo daic mingh oc, sai mienh daaih taux biauv daaih zoux sai liuz mborqv jaux gorngv, mv dauh mienh naaiv mingh yiem zong dongc fai yiem haac dongc fai? Zungv mv hiuv, fai? Mv baac naaic cai hnangv. Liuz ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih haaix nor mbuo hiuv duqv. Gorngv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo daaih caux mbuo hmuangv doic nzuonx seix nyei ziangh hoc, maaih fin-mienh dorh mingh caux nduov Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh fai yiem wuov orn-lorqc huingx, se mbuo hiuv nyei. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv nyei. Mbuo maaih lamh hnamv se mbuo duqv yietc liuz nyei maengc mbuo maaih dorngx yiem. Haaix zanc mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo maaih dorngx yiem. Ok, hnangv naaic, laaix maaih zuiz gunv jienv mbuo, mbuo ziouc lorz maiv buatc longx nyei jauv zoux, lorz mv buatc zuqc nyei waac gorngv. Haaix nyungc zuqc haaix nyungc zien mbuo mv hiuv. Gorngv haaix nyungc mbuo eix duqv gorngv nyungc naaic zuqc. Hnangv naaic naaiv zuiz dorh mbuo, mbuo cingx daaih nor, wuov ndaangc bung naaic mbuo hnamv mv tong, mbuo yaac mangc mv buatc, ninh ga'sic mouc om nzoih nzengc zoux hnyungv. Ndau nyei wuov Tin-Hungh naaiv ninh oix bun mbuo hnamv duqv tong nyei, ninh oix bun mbuo ndau nyei wuov maaih hnyouv zoih maaih cong-mengh nyei hnamv, bun mbuo ganh haih hnamv. Mv baac mienv naaic ninh zoux daaih bun mbuo ndau nyei wuov nqorngv-famv, muangh jienv mbuo nyei nqorngv-famv, mv bun mbuo hnamv duqv tong. Haiz mienh gorngv hnyouv, haiz mienh gox mienh gorngv hnyouv mbuo daaih haih zuqc aqv. Weic zuqc Saadaan nyei za'eix mbuo hiuv nyei oc. Ninh mv zeiz gorngv, o, mv ndunh ga'naaiv naaiv jieqv nyei, ninh ziouc gorngv, o, naaiv baeqc nyei naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh gorngv-baeqc aqv. Mv baac gorngv jieqv nyei nor, ninh ziouc gorngv se, o, naaic mbuo mbuov nor, mbuo jieqv nor. Ziangh zien jieqv nyei, mv baac ninh gorngv mbuo jieqv nor. Liuz nzunc hnoi naaiv mbuo ziouc mangc za'gengh buatc mbuo jieqv wuov nzunc naaiv, yaac jieqv nyei mv baac mbuov nyei. Wuov nzunc hnoi gunv zoux mingh gunv taanx mingh go, gunv zoux gunv taanx mingh go. Gorngv taux zungh biouv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv yiem E^nden Huingx nyei biouv nyanc duqv nyei. Mv baac zengc dongh mbu'ndongx wuov deix i zungh fai mv dungx nyanc. Nyanc liuz haaix zanc naaiv meih mbuo daic aqv. Naang gorngv, maiv daic lorqc, gunv nyanc maah, meih nyanc liuz guai ni. Ziangh zien ninh mv zeiz gorngv nyanc liuz ndingh ndingh aqv. Ninh gorngv taux nyanc liuz mbuo maaih hnyangx-jeiv aqv, nyanc liuz mbuo daic. Ninh goiv diqv dien hnangv. Hnangv nor mbuo oix zuqc daic, weic zuqc maaih hnyangx-jeiv mbuo gox daic. Ok, yiem naaiv Gong-Zoh da'3 zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv aeqv, maaih ziangh hoc nyiemz aeqv, fingv jiez daaih. Jangx gorngv taux wuov, beiv taux gorngv mbuo daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv mv nyiemz. Mbuo mv haih hnamv mv tong, mbuo mangc mv buatc. Mienh gorngv hnyouv mbuo daaih haiz zuqc nyei. Mv baac gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor, yie gorngv taux yie ganh, ih zanc naaiv yie mangc nzuonx da'nqaang yie zoux nyei sic, yie gorngv nyei waac naaic, gengh buatc zungv mv zeiz yietc deix, mv baac wuov zanc haiz zuqc gau aqv. Wuov zanc haiz maaih mueiz gau aqv, haiz hnangv gau aqv. Ih zanc mbuo mangc da'nqaang buatc mv zeiz. Dongh naaiv mbuo nyei hnyouv nyiemz jiez daaih, mbuo fingv jiez daaih, mbuo haih mingh mangc da'nqaang. Mv zeiz lorz naaic mbuo daaih haiz zuqc nyei, weic zuqc mienv ninh mv bun mbuo hnamv tong, daaih mbuoqc naaic hnangv, buoqc zaangc ninh, ceng ninh hnangv. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, se Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc. Mv zeiz lorz naaic mbuo daaih nduov hungx jienv deic nyuoqc hnangv. Fai mbuo nzuonx seix haaix zanc mbuo daaih hungx jienv deic nyuoqc mingh aqv. Liuz mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ok. Cuotv liuz Ziouv Yesu, cuotv liuz daaih lorz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo haiz jiex nyei oc, maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc gorngv, o, yie haih njoux duqv meih, yie bun meih mingh yiem norm dorngx cing-nzengc nyei dorngx, yie beu duqv meih nyei ziangh maengc. Mv maaih yietc nyungc buoqc zaangc zorqv cuotv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu haih tengx mbuo guangc duqv zuiz. Ziouv Yesu haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh, mingh yiem wuov orn-lorqc huingx, cing-nzengc haic nyei huingx, se nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, Yesu mv daan gorngv nduov nyei wuov, benx tengx mbuo guangc zuiz hnangv. Yesu naaiv ninh nduov nyei wuov yiem jienv, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, njiec taux naaiv baamh gen weic zuqc da'yietv ninh hnamv haic mbuo. Ninh njiec taux naaiv baamh gen daaih, daaih fiqv mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih, liuz aengx tengx mbuo guangc liuz zuiz. Hnangv naaic mbuo ziouc cing-nzengc mi'aqv. Mbuo ziouc duqv puix zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se cing-nzengc nyei naamh nyouz. Hnangv gorngv nor, mbuo mv maaih ganh diuh jauv, mv maaih ganh nyungc jauv cuotv liuz nduqc nyungc sienx kaux Ziouv Yesu nduqc nyungc hnangv. Liuz mbuo yiem daaih mangc taux naaiv Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Naaiv mbuo zuqc zoux, mbuo zipv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo oix zuqc daaih lorz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, yaac oix zuqc longc nzuih nyiemc, oix zuqc longc hnyouv sienx. Gorngv nyiemc mv joux waac naaiv, mv zeiz gorngv ndo gorngv jiex jauv, za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo gengh longc hnyouv sienx, mbuo sienx hnyouv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, Tin-Hungh, Yesu naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh za'gengh bun Yesu njiec baamh gen daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx gorngv Yesu naaiv za'gengh Tin-Hungh orn daaih njoux mbuo maanc mienh wuov dauh, tengx mbuo maanc mienh wuov dauh. Naaiv mbuo longc hnyouv sienx. Longc nzuih nyiemc se dongh wuov ndau njiec mbuo, taenx mbuo dorh faam sienx. Naaiv mbuo longc nzuih nyiemc, mbuo ganh oix zuqc nyiemc. Mv zeiz mienh tengx mbuo nyiemc. Ziepc nyungc-nyungc zoux ziepc zuoqv nyei hnyouv oc. Hnangv naaic, oix zuqc guangc mbuo loz-hnoi zoux nyei jauv, fai mbuo loz-hnoi nyei eix leiz. Zinh ndaangc mbuo zoux, jangx mbuo gorngv jiex dauh oix nyei jauv fai mv zuqc mv baac mbuo haiz oix nyei jauv fai, guangc mbuo loz-jauv. Hnangv gorngv Ging-Sou gorngv gaengh biei tiuv benx sopv-bang. Mbuo zuqc guangc deix jauv oc. Oix zuqc fungx nzengc, gengh fungx nzengc 100%, gengh 100 mbuo gengh, ok, yie ih zanc naaiv, zinh ndaangc yie zaangc mienv mv nzunc naaiv yie nduov lorz Ziouv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv, yie za'gengh sienx nzengc ninh aqv. Maaih haaix nyungc ndorm zinh nziouv hmuangx fai qiemx zuqc lorz fai, naaiv yie lorz Ziouv Yesu diuc hnangv. Ga'naaiv dingx laaih mbuo mv lorz mienh daav sic aqv. Mv longx kouv ndongc haaix mbuo daux gaux aqv, mbuo mv daaux nqaang mingh lorz mienh mbouv, mbuo guaax dorn aqv. Fungx nzengc mbuo nyei yietc sin, fungx nzengc mbuo nyei lingh wuonh, fungx nzengc loz-hnoi mbuo zoux nyei jauv naaiv. Liuz mbuo guangc nzengc mingh, liuz mbuo fungx nzengc dongh ih zanc mbuo oix nyei, mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Hnangv naaic, nyungc-nyungc Ziouv zoux duqv, mbuo baamh mienh maiv za'eix, mv baac Ziouv maaih. Mbuo baamh mienh haiz hnangv jaax mv lamh kaux aqv, haaix louc donx mbaengx aqv, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix hec nyei, bun Tin-Hungh. Ok, yiem naaiv E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Hnangv nor, mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei nziaamv hnangv, nzaaux mbuo, fiqv mbuo cing-nzengc daaih mbuo cingx duqv njoux hnangv. Mv zeiz gorngv weic mbuo ganh buoz-zaux zoux bieqc duqv daaih. Hnangv Janx-Taiv waac, Janx-Taiv jauv hoc siangx njaaux mienh gorngv, ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว. Meih zoux longx aeqv, duqv longx. Meih zoux waaic aeqv, duqv waaic. Naaiv gorngv taux yaangh, yaangh gen nyei jauv. Beiv taux gorngv mbuo hiuv duqv mv dauh mienh ciouv nyei nor, meih zueiz nitv juov nyei, meih zoux njiec njiec nyei bun ninh maah, ninh mv mbaix meih hmien lorqc. Ninh daaih njiec njiec nyei dau mbuo, mv gunv gorngv ninh ndongc haaix ciouv. Mv baac gorngv mbuo hiuv duqv ninh ciouv nor, ninh mangc mbuo nor, mbuo zuqc bungx zingh guangc mangc naaiv nzunc naaiv mbuo zuqc ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว. Nyei deix nyei wuov เพื่อนบ้าน fai nyei neighbor, yie ziouc zouv duqv lai-kuv nyei, yie ndamv deix bun ninh nyanc. Tin hnoi ninh daaih ndamv deix bun yie nyanc aqv. Naaiv zoux longx duqv longx. Mv baac ninh mv bun mbuo yaac binc lorqc. Gorngv taux zoux longx duqv longx nyei jauv naaic, yiem laamz ndorm zinh Ziouv mangc nyei jauv naaiv. Mv baac lingh wuonh nyei jauv naaiv, Ziouv Yesu nduqc dauh haih bun duqv mbuo, haih njoux duqv mbuo. Laengz jienv gorngv mbuo nzuonx seix haaix zanc yiem naaiv baamh gen mbuo duqv mingh tin-dorngh. Ziouv Yesu nduqc dauh, weic zuqc tin-dorngh naaic Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic Yesu naaic Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih duqv caux ninh yiem juangc yiem, ninh yiem haaix mbuo yiem wuov oc. Hnangv nor mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac. Ih zanc naaiv mbuo mv hnangv mbuo loz-hnoi wuov, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, dongh Ging-Sou ndorm zinh nziouv hmuangx njaaux mbuo nyei waac gorngv, mbuox mbuo naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux naaiv. Mbuo se gorngv mbuo muangx Ging-Sou, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Ging-Sou zoux, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac oc. Ok, hnangv nor, gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv mbuo sienx dauh, mbuo mouz dauh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei sai-gorx nzengc. Gorngv mbuo duqv liuz Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo haiz mbuo biaux ndutv ndorm zinh nziouv hmuangx ging borqc nyei jauv fai hnyomc hnyeic nyei jauv fai mbuo haiz duqv kuh yiem njien-youh nyei fai mv zuqc tauv domh qiex fai, mbuo oix zuqc dorh naaiv mingh taan taux ndongc nyei wuov dieh dauh bun ninh mbuo. Liuz dongh ih hnoi mbuo zoux nyei buonc gong naaiv, ih hnoi mbuo yietc zungv gapv jienv daaih naaiv zoux nyei buonc gong naaiv. Hnangv naaic, ninh gorngv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, oix zuqc ndongc nyei wuov, mbuo oix zuqc cuotv mbuo duqv zipv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taan bun dieh dauh, taan bun dongh wuov mv gaengh hiuv nyei mienh fai mv gaengh haiz kuv fienx nyei mienh fai. Mbuo fai hnangv nduov wuov njiec mbuo, ninh mbuo naaic ninh mbuo zoux mission, ninh mbuo mingh dongh wuov se mienh mv gaengh mingh nyei dorngx. Liuz mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo oix zuqc tengx dongh mbuo haih tengx duqv nyei. Liuz naaiv nduov nyei, Ging-Sou heuc mbuo zoux. Ninh gorngv, mbuo duqv zipv liuz, ndaangc Yesu oix nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh paaiv waac njiec bun ninh nyei sai-gorx, se dongh ih zanc mbuo deix naaiv. Ninh gorngv, oix zuqc cuotv mingh, oix zuqc cuotv mingh lorz mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo lorz buatc liuz mbuo dorh ninh mbuo sienx jienv Tin-Hungh liuz mbuo naaiv zoux, mbuo oix zuqc dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv se dongh ih hnoi mbuo zoux nyei buonc gong naaiv. Naaiv mbuo Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux nyei gong. Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 3, 4 yiemc ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc naaiv duqv caux ninh juangc daic. Yiem naaiv da'feix ninh gorngv, hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Naaiv se gorngv taux mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz, mbuo beiv taux gorngv ziemx njiec beiv taux gorngv caux Yesu juangc biopv, dongh mbuo ziemx njiec nyei ziangh hoc. Cuotv wuom beiv taux juangc nangh. Bun cing gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz naaiv eix leiz maaih haaix nyungc? Jangx mbuo duqv gorngv jiex daaih weic zuqc Yesu naaic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ninh fiqv sung mbuo nyei zuiz liuz, ih zanc naaiv mbuo jiex leiz mbuo beiv taux gorngv mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo guangc mi'aqv. Liuz mbuo cuotv, mbuo beiv taux gorngv mbuo duqv siang-ziangh maengc mbuo caux Ziouv Yesu oc. Hnangv naaic ziemx njiec, ok, ziemx njiec beiv taux guangc mbuo nyei loz-maengc. Dongh hnangv yie oc, wuonh fongc, yie ziemx njiec nyei ziangh hoc naaic, loz wuonh fongc naaic daic mi'aqv, ziangx mi'aqv, loz nyei jauv. Yie cuotv wuom yie benx siang wuonh fongc, yie oix zuqc hnangv naaic nor. Naaiv nduov jiex leiz nyei eix leiz beiv taux. Cuotv wuom naaiv yaac beiv taux siang-ziangh maengc. Yietv cuotv wuom naaiv yaac beiv taux aengx ganh zoix yungz jiex. Ninh maaih camv nyungc beiv nyei. Se ninh nyei, nduov nyei wuov waac-jaax naaiv eix leiz naaiv se longx nyei. Ninh mbuo, nduov wuov jangx duqv Ni^ko^nde^matv nyei oc, ninh daaih mv kaux ninh sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mv maaih doic. Ninh nyei doic wuov ninh daaih lorz Yesu, Yesu gorngv mbuox ninh, meih oix zuqc ganh siang-yungz jiex. Hnangv naaic dongh ih zanc naaiv, naaiv ninh mbuo siang-yungz jiex se lingh wuonh. Mbuo lingh, yiem lingh wuonh, yungz yiem lingh wuonh oc. Hnangv naaic, Lomaa 5 5 zaang mingh taux da'7 zaang gorngv, se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc, juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Bun cing gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv da'yietv, hnangv mbuo gorngv naaiv aengx cuotv zoi yungz jiex yiem lingh wuonh. Nzunc hnoi mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Liuz, ndongc nyei waac, mbuo caux Yesu yiem naaic daaih, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Weic zuqc mbuo daaih hnangv ninh nor, oix zuqc daic. Yie gorngv hnangv ninh naaic, dongh mbuo oix zuqc daic wuov. Bun cing gorngv zoux zorng-zengx gorngv mbuo za'gengh 100% sienx Tin-Hungh aqv. Yie mv liouh aqv. Yietc aax yie mv liouh aqv. Mbuo haiz nyei fai maaih deix mienh gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih mv baac yie mv gaengh oix jiex leiz, weic zuqc yie mv hiuv duqv haaix zanc yie oix mingh aengx da'nqaang fai. Maaih deix yie caux Việt Nam mienh gorngv waac nyei, tov zuiz gorngv taux Việt Nam mienh, mv baac yie duqv caux camv dauh nyei gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem lengh haic, ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei laangz naaic mv maaih wuov Tin-Hungh mienh camv, maaih zaangc mienv mienh camv nyei. Ninh mbuo mv haih jiex wuom nyei leiz. Oix zuqc zuov jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh longc auv fai longc nqox naaic, ninh mbuo zuqc bouh diuv nor. Ninh mbuo mv gaengh haih jiex leiz. Mingh longc mv sienx nyei mienh, ninh mbuo zuqc bouh diuv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih mv dungx dorh naaic daaih nqaeqv zuqc meih mbuo. Mv dungx dorh naaic daaih kuonx hnyouv. Ih zanc naaiv mbuo sienx daaih mbuo gunv jiex leiz aqv. Jiex leiz liuz, taux ziangh hoc ninh maaih jauv cuotv nyei. Tin-Hungh naaiv ninh mbenc ziangx wuov ndaangc nyei. Yie hnangv nor mbuox ninh mbuo, naaiv se gorngv taux jiex leiz nyei jauv. Jiex leiz naaic zoux zorng-zengx bun cing gorngv mbuo 100% za'gengh fungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem naaiv da'6 yiemc ninh gorngv, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv aeqv, zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv aeqv, zuqc mietc. Aeqv, mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Hnangv naaic, mbuo zoux zuiz nyei nouh daaih lauh haic aqv. Ih zanc mbuo lorz buatc Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo daaih sienx jienv Ziouv Yesu, Yesu bungx nqoi mbuo liuz, zoux haaix nyungc mbuo mv, nduqc nyungc gorngv mbuo gengh maaih hnyouv sienx mbuo hnangv naaiv mv jiex wuom nyei leiz. Mbuo jiex wuom nyei leiz zoux zorng-zengx bun cing yietc zungv yiem naaiv nyei mienh buatc, hiuv duqv gorngv, o, za'gengh dorh faam daaih gorngv maah, hnangv ih hnoi faam jiex leiz gorngv, o, bun cing gorngv faam za'gengh jiex leiz mi'aqv, mbuo yietc zungv buatc zoux zorng-zengx. Liuz jiex wuom nyei leiz se bun tin zoux zorng-zengx yiem Tin-Hungh, yiem lingh wuonh. Ok, naaiv da'cietv, weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo jiex liuz leiz liuz, zuiz nyei qaqv mv haih gunv mbuo, gunv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo mv zeiz yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh goux mbuo, Yesu goux mbuo, ninh longc en goux mbuo, mbuo yiem en nyei buoz-ndiev, mbuo mv zeiz yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo mv zeiz yiem zuiz nyei ga'ndiev maengx, mbuo yiem en nyei ga'ndiev maengx. Hnangv naaic mbuo biaux ndutv nzengc nyungc-nyungc aqv. Yiem naaiv da'betv da'juov, se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac sienx mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Haih daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. Hnangv nor, mbuo buatc nyei fai Yesu ninh ndaangc ninh mv gaengh zuqc zorqv nyei ziangh hoc, ninh mingh haaix ndau, ninh oix zuqc yangh jauv ninh ganh mingh, longc sin mingh. Mv baac ninh daic liuz, zangx jienv buo hnoi ninh nangh daaih. Ninh sai-gorx mbuo maiv doic janx-baeng zorqv gaengh guon nzoih. Yie mbuo gorngv taux ninh hnangv, ninh hnangv nor, njapc dangh taux daaih. Daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh, zuiz nyei qaqv mv zuqc dongh wuov ninh nyei buonc, ninh nyei sin dongh wuov baamh mienh sin wuov, mau nyei sin wuov. Ziangh aqv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo yaac fiuv hnangv nyei. Gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo mv maaih haaix nyungc gunv duqv mbuo jienv aqv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac bungx nqoi nzengc mi'aqv. Mbuo bungx nqoi se yie gorngv taux yiem lingh wuonh nyei jauv. Mbuo mv gamh nziex yietc nyungc. Ging-Sou gorngv, ih zanc zinh hoc oix hnangv haaix mv hiuv mv baac, Mv baac taux norm ziangh hoc mbuo buatc Yesu hnangv haaix, mbuo daaih hnangv wuov. Naaiv za'gengh longx haic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv yiem naaiv 11 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo fih-hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Se guangc loc nyei jauv, mbuo jiex leiz naaiv. Zuiz gunv maiv jienv aqv. Mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh aeqv, ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Mv nzunc mbuo yiem naaiv mingh gorngv, da'yietv mbuo ziangh mbuo yaac ziangh weic Tin-Hungh, daic mbuo yaac daic weic Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo 100% kaux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun siang-ziangh maengc mbuo. Yiem lingh wuonh mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc gorngv taux daic nyei jauv maiv maaih dauh biaux duqv ndutv, mouz dauh maaih norm hnoi zuqc buangh kang jauv nyei. Mv baac mbuo mingh lorz Tin-Hungh, mbuo mingh yiem wuov kuh yiem nyei dorngx, yiem orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv nor za'gengh a'hneiv haic oc. Liuz aeqv, yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang, 18 mingh taux 20 yiemc, buo yiemc Ging-Sou oc. Liuz mbuo doqc liuz naaiv liuz aeqv, wuov ziangx aqv, liuz mbuo mbenc jienv oc, dangh nduov siqv guanh wuov dorh nzung oc. Ok, gorngv Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Aeqv, yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Aeqv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Aeqv, oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Naaiv Tin-Hungh jaa waac mbuo, Tin-Hungh jaa waac mbuo oix zuqc zoux aqv. Heuc jangx jienv oc naaiv. Naaiv dongh ih hnoi mbuo zoux nyei gong naaiv. Naaiv mbuo dau Tin-Hungh nyei waac, aeqv, mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Ninh gorngv jangx jienv oc, mbuo ih hnoi mbuo zoux nyei jauv. Ok, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hnangv nor, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, ninh mv guangc mbuo, ninh caux mbuo yiem yietc liuz. Aengx maaih yiemc Ging-Sou gorngv, mv gunv lungh ndauv oix jiex nzengc mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc diemv yietc waeqc nzaangc yaac mv tiuv. Hnangv naaic mbuo duqv mv dauh Ziouv daaih goux mbuo. Mbuo zaangc wuov dauh Ziouv dongh naaiv. Mbuo zaangc wuov dauh Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo za'gengh a'hneiv haic duqv zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Ok, hnangv nor, ih hnoi nyei buonc Ging-Sou mbuo se gorngv deix hnangv nor hnangv oc, domh lorngc nyei, ninh mbuo heuc mbapv mbei nor, yangh gu'nguaaic jiex hnangv. Liuz nduov nyei m'sieqv guanh oc, mbuo mbenc jienv nduov baaux nzung liuz nduov yaac tov mbenc jienv njiec, mbenc jiex wuom nyei leiz oc. Nyei mbuo jiez gorn baaux nzung oc, ninh mbuo mingh yienc jienv mbuo baaux jienv dangh ninh mbuo taux ninh mbuo. Yie mbuo jiu-baang mienh yiem naaiv ndo-hlen, weic tengx naaiv deix mienh longc wuom jiex leiz. Ninh mbuo sienx Yesu oix bieqc jiu-baang, ih zanc zoux zingh ginx bun zuangx mienh hiuv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Maiv zeiz weic yie mbuo zoux nyei kuv sic, se Ziouv liemh yie mbuo zuiz-mienh, cingx daaih longc Singx Lingh nzaaux mienh. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ei Ziouv Yesu paaiv nyei waac, ih hnoi mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Ndau wuov ndaangc maengx mbuo dorh faam nziex jiex Yesu ziepc wuom nyei leiz nor, ndau wuov yie naaic deix waac ninh oc. Faam nziex, meih sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz nyei fai? Yie sienx nyei. Meih jiex Yesu ziepc wuom nyei leiz weic goiv hnyouv guangc zuiz zeiz nyei fai? Yie laengz nyei. Meih sienx Yesu daic mingh buo hnoi aengx paav nangh daaih, meih sienx nyei fai? Sienx nyei. Maiv gunv cuotv haaix nyungc sic yiem meih nyei maengc yiem naaiv miuc wuov douc, meih dingc hnyouv maiv huin nqaang nzuonx, meih ziangh ziangh weic Yesu, daic daic weic Giduc, meih laengz nyei fai? Yie laengz nyei. Hnangv naaic ih hnoi oc, mbuo duqv haiz naaiv faam nziex laengz nyei waac. Yie Ziouv nyei bou, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mbuo jiu-baang doic zuangx mienh, ndau wuov tengx naaiv faam nziex ziepc wuom nyei leiz oc. Ih hnoi se 7 hlaax 19, 2023 oc. Naaiv mbuo tengx naaiv faam nziex jiex Yesu ziepc wuom nyei leiz oc. Ih hnoi naaiv mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, tengx naaiv faam nziex jiex wuom nyei leiz. Well done. Mbuo gorngv taux jaic nyei jauv nor, mbuo deix mbuo gorngv nyanc, Ok, a'hneiv haic oc, faam a'hneiv haic zipv meih oc, benx ninh mbuo nyei wuov member, caux yie mbuo benx yietc biauv mienh, juangc norm biauv. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen oc, wuov, meih yiem meih nyei biauv, yie yiem nyei biauv, mv baac maaih norm hnoi mbuo dauh dauh juangc norm biauv yiem, se yiem tin-dorngh norm biauv oc. A'hneiv oc, laengz zingh wuov Tin-Hungh wuov duqv wuov fingx meih fai oc, wuov duqv nqamv meih nyei hnyouv bun meih nzuonx daaih sienx kaux ninh oc. Wuov a'hneiv oc, wuov yaac bun wuov tengx weiv mbuo, tengx mbuo wuov daaih taux yaac wuov duqv dorh jienv meih sienx zipv liuz Ziouv ih zanc yaac wuov tengx meih jiex liuz wuom nyei leiz, yie mbuo a'hneiv haic oc. Yo^han nongc wuom tengx mbuo jiex leiz se bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz orqc. Yesu oix nongc Singx Lingh caux douz tengx mbuo jiex leiz. Haaix dauh zipv ninh, wuov dauh duqv Yesu nyei Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz. Dongh wuov mv zipv ninh wuov deix, Yesu oix nongc douz tengx ninh mbuo jiex leiz se dongh wuov yietc liuz maiv haih daic nyei douz wuov orqc, tengx ninh mbuo jiex leiz. Maiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi Yesu yaac nongc Singx Lingh wuov tengx faam jiex leiz orqc, a'hneiv haic orqc. Hnangv nor mbuo guon jienv mbuo ziangx orqc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc, souv jiez sin mbuo guon jienv liuz mbuo ziangx. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv haic naaiv benx yietc norm kuv qangx kuv ziangh hoc bun yie mbuo duqv gapv jienv jiu tong nyei naaiv yaac laengz zingh Ziouv duqv ken Ziouv nyei yietc dauh ba'gi yungh, dongh wuov dingx laaih mingh lauh lorz mv buatc Ziouv. Ih zanc Ziouv yaac duqv ken ninh nzuonx daaih lorz buatc Ziouv, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Maiv daan yie mbuo a'hneiv hnangv, fin-mienh yaac yiem gu'nguaaic lungh yaac mbaix buoz baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv, yie mbuo gengh dor-ziec Ziouv, duqv yie mbuo